Сәлем, сәлем, достар. Сезім Инару каналына қош келдіңіздер. Сезім және біз енді Шымкенттен Астанаға қазір жолға шығып бара жатырмыз. Ау. Қазір біз енді поезға барғанша мына жерден супермаркеттен анау-мынау алып алайық деп отырмыз тәттілерді қыздарға. Я сезім, я? Я. Мында яру. Динко мені. Мені көрсетіңізші, мені көрсетіңізші дейді қазір Динокты көрсетеміз. Динко. Болды ма? Пойызымыз сағат 2-де жүріп кетеді. Сағат қазір 1 болды. Алла қаласа, амандық беріп атса, азанда... Ал сіздер видеоны соңына дейін көріп, бізге тіркеле кетіңіздер, лайк баса кетіңіздер. Кеттік. Жүр кеттік. Ага. Сағат уже 2 болып қалды. Кешігіп келе жатырмыз вокзалға. Пойызымыз келіп қойды. Пойызымызға үлгердік. Қазір өзіміздің купеге бара жатырмыз. Іші тап таза екен. Тальго тап таза ішімі. Новый екен бәрі күшті. Міндік пойызға үлгердік. Қыздар жанға қорып неіздер бар. Бұл бай на жерді сарымыз. Я бір адам. Бір жерден орын қамат дейді ғой. Дешеңдер кетіп барады. А, конечно, можно. Келінім мен қайным шығарып салып тұр бізді видеоға түсіріп. Рахмет, нау менің Айсезім мен Айарудың папасының ең кішкенті інісі мен келіні. Ой, қайтаға ертерек кете бер дегеніміз дұрыс болыпты ғой. Ноутбук пен нені чекенді алып алдық. Пока деңдер қыздар. Мынаның іші тар екен, кәдімгідей. Алдыңыз жақсы. Жеп ішетін жерім жоқ екен. Біздің семьяға болмай жатыр мына жер. Айтпай, папа. Мынаның бәрін реттеп алайық, сосын кемпір тағы көре жатарсыздар. Мынаның бәрі біздің жейтін тамақтарымыз ғой. Мынау. Мынау. Енді оны қоятын жер жоқ. Қоятын болған өзінде ана жерде бар екен. Бірақ оны бері қарай түсіру керек. Үйді кішкентай ғана сияқты. Не болды? Мына жақта көрсет. Түсесің ба? Мына инструкциялар бар. Біз енді пойызға көп мінбеген екен білмейді екенбіз. Не? Түсесің ба? Кесе енді. Папаның бетін жоқ қоғам ғой. Будьте прокляты. Бәрлігін қарғысатсам дейді. Бәрлігін қарғысатсам дейді. Бәрлігін қарғысатсам дейді. Құстар, біз Күкібастан аз. Күкібастан аздық енді сіздерге таныстырып кетейін. Мынау біздің білмеймін. Мынау жерде су шу болады. Әрде не тұрады аласың ғой. Мынау болмаса мынау қатты екен. Аласың енді су қоясың. Жаман ыстық екен болып келеді. Конечно, тоже. Ана.
Аллаға Құдай қаласа ертең жетеміз. Сәлем достар, біз пойыздамыз уже. Достар, мен қазір өзімнің сумкама обзор жасайтын боламын. Пойыздағыма кетіп жүреміз, сынақшы боламыз. Осы жерден бастайық. Идем дальше за задачи. Ободовка, тарап, наушники, вкусные наушники, краусан, мун деген осындай нем, мун деген осындай халей сияқты нем, короче, не ой, альбини, халей, это печеньки. Косметичка мама алды. Сынынде общий тетрадь. Я вам жумбур натпақшы. Сынынде мен осындай раскраска алдым. Ишим пыспалышын. Ишим пыспалышын осындай раскраска алдым. Муланын. Ойдай, мулан деп оңғасын, но кімет мол? Сынынде мен өзімден блокнотик. Кітап оқымын осындай Аймен Айша деген. Шерхан Мұртазан жазған кітабым. Қаласын мұтрабы. Мен менің заттарым бітті. Кофе ішін де бар. Мен наушниктында отырмын, ал сағат 12 болды. Қанша болдым? Я, 12 болды. Ал мамалар бізді шағып, ноутбук көріп отыр. Мен музыка тыңдап жатыр. Таразға келдік. Адамдар мен едөйдің бәрліғі жүгіріп отыр. Аяр ұйықтап қалды. Таразға келіп. И Айдина тоже ұйықтап жатыр. Тек Айсезім, Айбат және мен ғана. Ұйықтамаған. Қаз Тараздамыз. Тоқтап тұр. Қаз, короче, Ихтай не ватр, но сахат хочу вот. Епа, бурво ватр. Он мне трейдер там бежит. Хорош, келеса санкция, да еще один трейдер. Ой, бай. У всем шоу вам не выстрел. Не надо. Не, не хочу все. Ау.
Кітабымды оқу отырым. Бөлім кітап. Так, кетті қарай. Достар, алып көндір советі. Ай мен Айша кітабы, Шерхан Мұртазаның кітабы. Поездан сағат 8:42-де келдік. Ужас, суық. Бұл суыққа дайындалмай келдік біз еще. Елімізге 10-15 минут болды, сапсы жоқ. Таксисте отырмыз. Қандалда. Ой, менің қызымды қараңдаршы. Осымен біздің 24 сағат бойында влогымыз бітті. Егер де қызықты болса, лайк басып, комментарий жазып, колокольчикті басып, бізге тіркеліп қойыңыздар.